Адунеи атәылақәа жәпакы рҿы проблеманы иҟоу амармалташьтә ԥҭқәа Аԥсныҟа раара ԥышәарак иаҩызахеит ақыҭанхамҩа знапы алаку рзы. Урҭ рҿиара аанкыларазы еиуеиԥшым аметодқәа рхы иадырхәоит, аха макьаназы даргьы лҵшәа дук аарышьҭуам. Амармалташьтә ԥҭа ҳәа ҳазшьҭоу иаҳнаҭо аԥхасҭа, ааха даара иӷәӷәоуп, ҳҳәынҭқарра азыҳәан аҵак ду амоуп ари аҿагылан ақәԥара. Ҳамчқәа рыла ари аус анагӡара аиааира цәгьахоит. Ҳараионқәа рҿы ижәдыруеит ибзианы аҭагылазаашьа, хаҭала Гал араион, Тҟәарчал араион, Очамчыра араион, Гәылрыԥшь араион аҭагылазаашьа ашәарҭа иазааигәаны иаҳԥхьаӡоит. Хәыҷык еиӷьуп аҭагылазаашьа Гәдоуҭа араиони Гагра араиони иахьаҵанакуа Аҟәа араионгьы. Ҳара ҳбиуџьет амчала ҳгәы иҭоу аусқәа ыҟоуп, ахәшәқәа раахәароума араионқәа рҿы еиҟәшаны арыҭара, уи азхаӡом. Убри азыҳәан Урыстәылаҟа аԥхьара ҟаҳҵеит ацхыраара ҳарҭаразы. Амармалташьтә ԥҭқәа рҿиара аанкылара аус аҟны ацхыраара ҟарҵоит Урыстәылатәи аҟазацәа. Амҽыша аҽны Аҟәа имҩаԥысит дара злахәыз аилацәажәара. Иазгәаҭан раԥхьа инагӡатәу аусқәа. Уахь иаҵанакуеит аԥҭқәа еиҳа иахьыҟоу араионқәа рхсаала ашьақәыргылара. Ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба иҳәеит Урыстәыла ахахьы иагаз адҵақәа зегьы шынанагӡо. Дара рхахьы иргаз аҭакԥхықәрақәа зегьы иаразнак анагӡара иаҿуп. Иахьа асааҭ 5 рзын аҳәааҿ ҳцан, тоннак гуманитартә цхыраара ахәшә иҟарҵаз ааҳгеит. Абыржәы абрахь санааиуаз исзасын, 2 тоннак даҽа ҩымш рыла инеиуеит рҳәеит. Аха убригь шәымбо, ҳара нас ари зегьы иҿыцу ҿкуп, ари ҳаргьы усҟак аспециалист бзиацәа ҳамаӡам ишазнеитәу. Ари ҳара уажәы ахәшә ишанираҳҭаз иақәырҭәаз макьана иаҭахӡам. Ҳаццакцәеит ҳара. Аамҭа амоуп. Абри иааҟоу ахәшәқәа зегьы аамҭак-аамҭак рымоуп, культурак-культурак иазкуп. Уи шьҭа иаҳдыруеит азнеишьа, уи шьҭа аклассификациа иҟоу еихшаны ииашаны иҟаҳҵоит. Уажәазы еиҳарак аԥҭқәа ахьырацәоу Тҟәарчали, Гали, Гәылрыԥшьи Очамчыреи рраионқәа рҟноуп. Урҭ рхадацәа ирҳәеит ахәаҷақәа рҿиара аанкыларазы рылшарақәа зеиԥшроу. Аекологцәеи аҵиаа ахылаԥшраз аусбарҭеи рхаҭарнакцәа алацәажәеит раԥхьа иҟаҵатәу аусқәа хырхарҭас ирымоу. Беслан Барцыц иазгәеиҭеит амармалташьтә ԥҭқәа рҿиара аанкылара анзалыршамха ицәырҵуа апроблемақәа шыҟало ашәыри ауҭраҭыхи Урыстәыла аҳәаа рахыгараҿы. Иҭрыжьу аалыҵ зегьы ак ҳзиамго иҟалоит. Уи аныҟала, азҵаарақәа зегьы шәа шәышҟа ицәырҵуеит. Шәа шәҟынтә нас ҳа ҳашҟа иаауеит. Ара еиҩаҳшо проблема ыҟаӡам, ари ҳазынтәык еицаҳзеиԥшу проблемоуп. Убраанӡа инаҳамгаразы абри амчыбжь, иааиуа амчыбжь иалагӡаны идҳарбароуп хаҭала аҿагылара аус ҳзаҿу, ҳажәлар ҳрыцхраароуп. Амармалташьтә ԥҭқәа макьаназы адәахьы ицәырҵӡом рҳәоит. Убри аҟнытә ҩнаҭацыԥхьаӡа аԥшәмацәа аҩны аҩныҵҟа аҭуанқәа ирхала идрыцқьалароуп, еизыргалароуп аԥҭқәа. Уаанӡа ишырҳәахьаз еиԥш, кьылак аԥҭазы аӡәы изыршәоит 1000 мааҭ. Уи џьоукы иџьаршьозаргьы, арҭ ахәаҷақәа анаҩс рыҭҵааразы Урыстәылаҟа иргоит. Дара Урыстәылатәи аҟазацәа ракәзар, ахра аҽны Аԥсныҟа иаауеит аԥҭқәа рҿиара аанкылара аус аҿы ацхыраара аҟаҵаразы. Аԥыза-министр Беслан Барцыц аилацәажәара иалахәыз зегьы рнапы ианиҵеит, досу иҭакԥхықәраҿ иҟоу аус ишахәҭоу инаигӡарц. Есымша араионқәа рҿы имҩаԥго аусурақәа рзы акомиссиа ашҟа адырра ҟарҵалароуп. Иазгәаҭатәуп гуманитартә цхыраарак аҳасабала Урыстәылантәи Аԥсныҟа ишаарышьҭыз амармалташьтә ԥҭқәа рҿиара аанызкыло тоннак ахәшә. Уажәы уи ашьҭаҵарҭаҿ иҟоуп. Иара аихшара иалагоит араионқәа рнапхгаҩцәа иаарышьҭуа ашәҟәқәа инарықәыршәаны. Даур Инаԥшьба, Беслан Џьынџьал, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.